médias. Dans un chariot, sur la place, où mon jeune vendait ses crayons, casqué, poli comme une glace, dans la gloire et dans les rayons. Un autre guerrier, qui se hâte, sous la pluie ses arrosoirs, vend avec orgueil une pâte, pour faire couper les rasoirs. Et moustachu, nullement glabre, ingénieux à copier, il découpe avec son grand sabre d'étranges portraits en papier. Mais tout est changé, hors le site. Mangin, le héros sans remords, a vu le flot noir du Cocyte. Il est au rivage des morts. Car suffit-il d'avoir le casque et le sabre, farouche engin, pour s'écrier d'un ton fantasque? Je suis Ajax, je suis Mangin. Non, c'en est fait. Le corps des astres emporte dans ses flots vermeils les triomphes et les désastres des Césars et des rois soleils. Mais l'histoire en vain se dépite en embrouillant son écheveau, et la foule se précipite vers le comédien nouveau. Comédien? Eh oui, sans doute. Malgré les anges gardiens qui voudraient guider notre route, nous sommes tous comédiens. Ayant la mort pour spectatrice, tous frappés du même fléau, nous jouons Hamlet et Jocris. Quelques-uns font les Roméo. Tel qui le folie est douce, mais sur sa poitrine un paillon, et parmi sa perruque rousse, voltige un vague papillon. Tel, aux allures inhumaines, pour lesquelles nous ergotons, joue en riant les célimènes, et tel autre fait les gotons. Tous, Frédérics élémentaires, hypothétiques beaux valets, font les dieux, les rois, les notaires, les bouffons, les Turcs, les valets. Tel fait le capitaine farouche. Moi-même, coiffé, sans humeur, du noir béret de scaramouche, je joue une antique rimeur. Déjà courbé par l'âge impie et par son souffle meurtrier, qui tous est fait de la copie, en remâchant un vieux laurier.